Köpek nasıl dost qıdırğan. Masal. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Dağ içinde yaşağan bir köpek bar eken. Yañğızlıqtan canı sıqıla. Onıñ içün köpek özüne kimseden qorqmağan dost tapmağa istey ve yolğa çıqa. Az ketemi, çoq ketemi, dağda tavşannı rastketire ve oña, Tavşan, kel ekimiz dost olayıq, beraber yaşayıq, dey. Aydı, dep razı ola tavşan. Ekisi bir yerçik tapıp, gece yuqlamağa yatalar. Geceniñ bir maalinde olarnıñ yanından sıçan çapıp keçe. Köpek onı eşite de, afırdamağa başlay. Tavşan abdırap uyana. Qorqqanından qulaqları qaltırap başlay. Ne afırasıñ, şimdi qaşqır eşitse, kelip ekimizni de aşar, dey köpekke. Böyle dost maña kelişmey. Qaşqırdan qorqa. Qaşqır, ğaliba, kimseden qorqmay, dep tüşüne köpek. Köpek saba erte tura, tavşannen sağlıqlaşa ve qaşqırnı qıdırmağa kete. Dağnıñ çatırman yerinde qaşqırnı tapa da, Qaşqır, kel ekimiz dostlaşayıq, beraber yaşayıq, dey. Ekimiz yaşasaq, şeñ olur, dep qaşqır razı ola. Gece yuqlamağa yatalar. Yanlarından baqa sekirip keçe. Bunı eşitken köpek sıçrap tura da kene afırıp başlay. Qaşqır da abdırap uyana ve köpekke darıla. Bu nedir seniñ etkeniñ? Afırdağanını ayuv eşitir de, kelip ekimizni de parça kesek eter, dey. Qaşqır da qorqqaq eken. Ondan yahşısı, men ayuvnen dost olayım, dep tüşüne köpek ve ayuvğa barıp, Batır ayuv, aydı, ekimiz dost olayıq, beraber yaşayıq, dey. Aydı, kir menim yuvama, dey ayuv. Gece yuvanıñ yanından Yılan sürelip keçe, şunı eşitken köpek kene afırdap başlay. Ayuv qorqqanından köpekni sögmege başlay, Toqta, etme, adam kelir, ekimizniñ de terimizni sıdırıp alır. Amma da iş oldı. Tavşan qaşqırdan, qaşqır ayuvdan, Ayuv ise adamdan qorqa. Demek, bu dünyada eñ küçlüsi adam eken, dep tüşüne köpek. Soñ ayuvdan qaçıp, adamğa bara. Adam, Aydı, dost olayıq, beraber yaşayıq, dey. Adam razı ola. Köpekke aş bere, evniñ yanında güzel bir yuva yasay. Geceleri köpek afıra, evni qaravullay. Adam ise oña, Sağ ol! dey. Şu künden soñ köpek adamnen yaşay.